Bueno, recordarle a la gente que nos puede escuchar a través del link que está colgado en el Facebook, ¿sí? En el Facebook de Con Carpeta y en la fanpage, Con Carpeta Oficial. Además, tenemos el mail que es concarpeta@gmail.com. Hoy no vamos a tener la ya famosa columna de las buenas noticias del día. Y a veces uno, digo, Hoy se toma un descanso. Tiene que ceder también un poco, dejar a los otros compañeros un poco. Hay que dejarlo crecer a estos pichones. Yo no quiero todas las pelotas para mí, digo, paso alguna también. Claro, por eso se dedica a ser suplente, ¿no? La gente ya está. ¡Upa! Oh, no, le pregunto al DT acá, que está a mi lado. Habrá que ver si continúa la temporada 2015 con nosotros. Durísimo. Yo tengo un contrato de por vida firmado. Lo decía con el Montero, ¿no? Sí, Con Carpeta. No, una institución amiga del programa y de Green Sounds. No, decía igual que la gente ya estaba ansiosa por tener una investigación, una polémica de Gastón. Sí. Las fans, las groupies escribían mensajes a lo loco pidiendo a Gastón. ¿Cuándo vuelve Gastón? ¿Cuándo vuelve Gastón? Decía. Y bueno, acá está, lo tienen. Y hoy el programa empieza de esta manera. ¿Por qué? Porque la gente lo pide. Y a lo que la gente pide hay que dárselo. ¿O no? Claro que sí. Y bueno, un tipo con carpeta. Lo bueno se hace desear, me dijeron a mí. Es verdad, es verdad. ¿Quizás? Y viene en frasco chico. Exacto. También dicen. Como el veneno. Con esta introducción damos paso entonces a la columna de investigación de Ricardo Gastón Andrés Albanese. ¡Grande! Bueno, muchas gracias, Miguel, es un gusto estar acá. Hoy vamos a tratar un tema, la mal llamada ley de medios, ¿no? Digo mal llamada porque en realidad el nombre verdadero es ley de servicios audiovisuales, la cual tiene muchas controversias y se va a estar tratando en estos días. Son días importantes porque mañana va a estar pasando a la Cámara de Diputados. Mirá, no sabía. Sí. Y, bien, bueno, actual como siempre, Gastón, Sí, o sea, va a ser noticia esto seguro. Bueno, y para después la semana que viene, el 25, ir a la Cámara de Legisladores. Y la primera pregunta que se me ocurre es, ¿quién impulsa esta reforma? Bueno, el Frente Amplio, porque por supuesto. Eso va a decir al final, digo, si es que sale o no. Por supuesto, ¿no? Bueno, el Frente Amplio lo tiene bastante decidido. Para ubicar un poco en el panorama, en julio de 2014 hablaba Ernesto Agassi, del Frente Amplio, diciendo que habían votado el Frente Amplio para extender lo que sería la llegada de la ley al Parlamento. Uh-huh. Y bueno, y se extendió ahora, la vamos a tener ahora. Lo que decía Agassi era que fue una votación muy pareja, de 8 votos contra 7, uh-huh. Y se terminó, acordando que antes de Navidad la van a tener que sancionar. Hay mucha controversia. El Partido Independiente, hace pocos días nomás, de la mano de Pablo Mieres, comentó que no está de acuerdo con muchas cosas e incluso va a presentar un recurso de anticonstitucionalidad. Otro más. Sí, porque según dice, tiene cosas que son demasiado a rajatabla o demasiado y que comprometen la libertad de expresión. Muy estricto. De los periodistas, sí, es una visión, ¿no? Bueno, claro. Por supuesto el Partido Nacional también comparte, de la mano de Delgado. Alguien del Partido Nacional, un señor, que bueno, que no estaría muy de acuerdo con el Frente Amplio de votar la ley, que tiene como principales características defender lo nacional. O sea, una de las principales es, por ejemplo, cada canal, cada señal que es otorgada por el Estado, tenga por lo menos 3 programas de creación nacional. Mirá, lo cual, bueno. Lucía Topolansky se había... ¿Por día, por semana o...? En su programación. En su programación, miramos 3 programas de producción nacional. Sí, no dice ni frecuencia, nada, no, pero sí dice que sea... Y bueno, se quejaba Lucía Topolansky de que quizá iba a ser un poco más complicado que la gente, los canales del interior sobre todo, tuvieran un programa, bueno, como saben, tienen otro tipo de recursos, ¿no? Y otras... Claro. Sí. Pero me gustaría meterme más en lo que es el problema que se planteó con DirecTV. Metete donde quieras. ¿Te gustó? ¿Te gustó para donde quieras? No. No, lo que es raro es que DirecTV no se ha pronunciado muy... Y es una empresa grande. No se ha mercado, metido, ¿no? sí, española, como algunos sabemos. Extranjera, claro. El Pepe Mujica hacía 3-4 años estaba diciendo que cualquier
ley de medios que le llegara estaba podrido y la iba a vetar, según él. El Pepe, ¿no? Hace 3 años estaba diciendo esto, en 2010. Tengo acá el artículo que 180 que decía: Mujica podrido por la ley de medios. Mirá. No, dijo que no permitiría durante su mandato que empresas multinacionales se adueñen de los medios de comunicación. Claro. Y está muy bien. Ujú. Pero bueno, Dejémosela a Paco, ¿no? y por Que ejemplo, es uruguayo. por ejemplo, ¿no? Claro, increíble, Paco es uruguayo. No es uruguayo, Paco. Ah, ¿no? No, Pero no. la empresa sí. ¿No es uruguayo Paco Casal? No, ¿de qué es? ¿Argentino? Es brasilero, Brasil. vive en Argentina y trabaja en Uruguay. Y ¿Es con, brasilero, con Paco capitales Casal? griegos. Es del Mercosur. Un Es del animal. Mercosur. No la Muy tengo. ¿Al aire? Ahí Sí, estamos. Menos mal. Bueno, la empresa DirecTV se quejó porque de 2011 a 2013 DirecTV creció 127% en sus abonados. Mientras que los 4 cables de canales privados de acá crecieron un 4%. Se los comió. Sí, además, bueno, DirecTV también no estaba, lo que aclararon ellos mismos, el gerente de marketing, que no estaban metidos en lo que era el mercado uruguayo todavía. Claro, Recién hace un par de estaban años. entrando. Recién hace un par de años se metieron fuerte. Mismo ahora tuvieron esta promoción que era muy accesible, que lo comprabas en el súper mismo, la antena, y te la armabas vos. El prepago, ¿no? Un prepago, Vos es como un lo celular. comprás como un celular, ahí está. Ajá. Vos podés comprar la antena, después le ponés la plata que vos Y querés. Bueno, una tampoco vamos a Pero, o sea, promocionarlo. en el súper, sí, no, yo estoy tratando de decir la marca, ¿viste? Pero, que no No sé si pasa quedó ahí medio colgado. DirecTV se queja de esta nueva ley. No se ha pronunciado ni muy a favor ni muy en contra. Es como Pero que está un poco porque más expectante que otra lo- cosa. Mientras sigue haciendo abonados, ¿no? Claro, Y sacando promociones. ¿Y lo perjudica de alguna forma esto? La ley a DirecTV. Sí. Bueno, a eso íbamos, casualmente. Parece que el artículo 47, que lo tenemos por acá, teclea. Sí, ¿Cómo sí. trabaja este guacho? pero Me por encanta. favor, criticó especialmente el señor Mercedes Ross, gerente de Legales y Relaciones Institucionales. ¿Es algo de Jaime? DirecTV. No creo porque es con una S sola. Ah, entonces no. Seguramente no, o lo anotaron mal. Porque para su gusto, el artículo 47 limita exclusivamente el crecimiento de DirecTV en Uruguay, ya que es la única empresa que a la fecha cuenta con una licencia de carácter nacional. La ley de medios tiene media sanción de diputados y se discute en el Senado. El artículo 47, ¿lo leo? Bueno, Limitaciones a la cantidad de suscriptores de servicios de televisión para abonados. El total de suscriptores de la empresa de televisión para abonados autorizadas en todo el territorio nacional no podrá superar el 25% del total de hogares con televisión para Mirá. abonados de todo el país. mirá. Esto fue luego modificado a 35%, por lo menos para darle un poco más de margen. Que es bastante igual, ¿no? bastante. Que es bastante. Pero si nunca hubo regulación en ese sentido. Ojo, Puede la llegar a idea- tener más. La idea de esto es que Sí, obvio. defender los canales nacionales, Sí, claro, está claro. que siempre fue un Porque esto poco es así. exclusivo para abonados. Ahí está. porque- Ahora o sea, que la mencionás tele a pública, ¿verdad? DirecTV, te tiro un dato si querés que escuché hace poco que Mm. no tiene del todo que ver, pero sí algo. Digamos. Se hacía como, digo, hay una premiación cada fin de año que de grandes empresas votan los empleados de las mismas empresas, ¿no? Sobre qué tan cómodos se sienten en su lugar de trabajo. Y Sí, DirecTV yo- apareció, yo- En varios, escuché en varios el ranking. ítems Sí, sí. distintos. Encuestas de clima laboral. se llama. ¿Y sabés quién ganó? ¿Quién ganó? DirecTV. ¿El primero? DirecTV Uruguay. Mirá. Un Sí, nosotros ranking, ¿no? en uno de mis trabajos, ya es el segundo año que se hace. Por suerte en la parte donde yo trabajo salió muy bien, pero en general fue bastante malo. Sí. O sea, por tratarse de una empresa pública, digamos, tiene sus índices altos en las cosas que uno ya conoce, ¿no? La remuneración, a veces la La chance cantidad de tiempo para No. flotar ahí un poquito la plancha. No, La carga horaria, capaz. Eso depende del lugar de donde trabajes y de Las tus largas, jefes. las largas salidas a comer. No, tampoco. Depende de tus jefes y de tus tareas, ¿verdad? De tu lugar. Sí, seguramente bueno. también tenga que ver con el trato. con los demás. Volvamos que me fui. Volvemos. Otras características de la ley de medios, por ejemplo, es el horario de protección al menor, que se extiende 1 hora más. Mirá. Si no tengo mal entendido, creo que hoy en día va hasta las 21 horas. De 6 a 21 horas sería de 6 a 22.
Y todos los contenidos emitidos, bueno, deben ser aptos para todo público y favorecer los objetivos educativos que dichos medios de comunicación permiten. Como con Carpeta. desarrollar. ¿Cómo nos ves ahí? Que Con Carpeta no solo fomenta la cultura nacional, TV. sino que Es básicamente educativo. propicia la es reflexión. básicamente educativo, propicia el ámbito reflexivo. Desde ya carpeta. nos proponemos entonces para cualquier TV abonado, si nos quiere llamar. Si quiere abonar, estamos sobre todo. a través del Facebook con Carpeta o por Green Sounds Uruguay también. También es nuestra Los productora amigos estrella. de DirecTV, después del chivo gratuito que, ¿Por qué no? que supo ser tirado. Con Carpeta. Y que además nos nombramos el resto de No las te digo- compañías de cable, ¿no? No te digo un canal, pero un programita, ¿no? Sí, Sí, claro, querido. Pará, no podemos ni con el programa que tiene un canal. DirecTV te da canales de taquito, hace así, te da un canal. Dejamos el canal de Green Sound, sí, podemos meterle, ojo. Por ejemplo, ¿no? Ojo. ¿Hay, Otra- Gastón, algo de sí. publicidad que Por ejemplo, varía en las leyes? Está muy metido en el ¿Cómo tema. se nota que es estudiante, Sí, no, y bueno, este tema, quieras o no, nos involucra Bueno, a todos, ¿no? sí, Como señor. Primero que estudiantes nada, o futuros estudiantes. Gracias por los estudiantes. Bueno, De La Plata, ¿no? Hincha. A muerte, dedicado bueno. a los profesores. No, bueno, por Pero ejemplo, nos la interesa tanda... a todos, perdón, nos interesa a todos, La porque tanda también vamos a publicitaria. consumir esta televisión. Por supuesto. No No solo nos porque queda seamos otra. Es lo que nos espera. comunicadores. No solo porque seamos comunicadores, no. Bien, sí, sí, sí. No nos queda otra que consumir esta ¿no? televisión. Sí, te queda otra, no tener televisión. Pero No Yo- consumir. Yo en casa no tengo tele, por Puedes ejemplo. tenerla, pero no consumir. Mis dudas. Continúa. Es Continúe. verdad, es verdad. Bueno, por ejemplo, la tanda publicitaria va a tener límites. El capítulo 4 sostiene que los servicios de comunicación audiovisual Sí. podrán emitir un máximo de 15 minutos por cada hora de mensajes publicitarios. ¿Y qué te parece eso? ¿Mucho, poco, está bien? Honestamente, me parece que está bien. Bebuy, Hay que ponerle un poco de límite. mucho, ¿no? poco, está bien, Emi. Me parece que está bien. El lavado de cerebro tiene un... ¿Qué me decís? tiempo. ¿Viste que hay veces que tanda de media hora vos? Yo he escuchado gente quejándose. bueno, Sí, en la sí, previa de las elecciones, ¿no? Por Te ejemplo. arruinan. No, Los de partidos de hecho, fútbol. mientras más popular sea el programa, mayor es la tanda, sin lugar a dudas. ¿sí? Tu amigo el de San Lorenzo. También. El cabezón. El cabezón de San Lorenzo. Tinelli. También, tiene grandes tandas. Bueno, nuestra relación con Tinelli en este momento ya no está en los mejores términos. Ahora que tocas ese tema, justo por ejemplo Tinelli, no Tinelli, pero Canal 12 alarga e incluso inventa Sí. tandas publicitarias que no existen ni siquiera en mirá, no Argentina. la tenía esa. Claro, sí, son más largas y son más. Claro. Hay veces que vos estás viendo, yo no soy de consumir este programa, pero me han contado mi Me padre han que, dicho. que me han dicho... Le se pasó al comenta amigo de que- un amigo. Bueno, solo vi el Aquadance. Que me han dicho que, por ejemplo, no sé, van a ir a una votación y cortan de manera tajante, Abrupta. abrupta, bueno, eso habría que hablarlo con Canal 12. Eso también estaría prohibido. ¿no? Bien. Inventar lo Y que sería perdón, ¿no? publicidad. Una pregunta, la primera que se me ocurre ahora. A ver. Al estarse votando en realidad tantas cosas distintas, Mm. ¿no es como medio complicado en realidad? O sea, podés decir, estoy de acuerdo con las horas de publicidad, el cambio de la O sea, vos estás de la preguntando protección al menor, pero de repente hay otra cosa que no está bien. cómo es el trabajo de un legislador, estás preguntando. No, De es un- que yo sé que un vos un parlamentario. proyecto podés aceptarlo, rechazarlo o modificarlo. Y bueno, pero, Pero cuando ¿cuántos artículos me dijiste que tiene esto, Gastón? 130. 130. es una gran ley, digo yo, me parece que sí. Sí, es una ley que data, no se tocaba desde antes de la dictadura. Imagínate, antes de la dictadura. Sí, si sí, hace otro- 10 años ya es otro mundo Otros parámetros totalmente. audiovisuales. Sí, Ni sí. que hablar en cuanto creció. La Además, tecnología ha permitido un crecimiento. ¿Cuántas tele había antes de la dictadura? Por Por ejemplo. ejemplo. ¿no? No, y además, ley de medios no solo incluye la televisión. No, obvio. También la estamos radio de y acuerdo. bueno, La internet. prensa escrita. Exacto. Como todos sabemos, esto en Argentina también tuvo repercusión. ¿La Incluso, nuestra? Y sí, claro. No, me refiero a la ley de medios de Argentina. original, que es la Argentina, porque bueno, acá lo que fue como un proyecto que se terminó en ley. Como Ahí va. estudiante de comunicación he sabido estar en la Argentina, en La Plata, Como esto. marchando a favor de esta nueva ley de medios. Marchaste. Me acuerdo de en las el vueltas encuentro, de ¿no? Fue de Mariano. casualidad. Yo estaba en un encuentro y me dijeron vamos a la marcha y bueno, había que ir o ir. Y fuimos a la marcha. Había Fernet Qué lindo. seguramente o algo así. No se puede Eso a la beber por noche. la calle. Eso en es a la Argentina. noche. No, pero era dentro del hotel. Dijimos La dentro del día marcha. que fuimos a un congreso estudiantil. Desde el hall a la cocina. Y alcohol y a la Y cocina, de la cama al living luego. diría Charlie. Así Bueno. que, ¿y qué nos contabas de Argentina? ¿Aprendiste algo de lo que era? Muy educativa la charla y bueno, tenía algo que ver justamente con la ley de medios.
Bueno, la ley de medios en Argentina se plantó contra Clarín, se podría decir de alguna manera, y pretende terminar con los monopolios de lo que son los medios de comunicación, que acá también sucede, y la ley también no los ampara, pero los trata demasiado bien, según yo tengo entendido, a lo que son las obligaciones de los medios más fuertes, que acá si bien no hay uno como Clarín que tenga todo, hay unos cuantos. Pero la selección uruguaya, lo que me interesa también. Los partidos de la selección uruguaya, por ejemplo, en las eliminatorias, la idea de esta ley es que se emitieran por TV abierta. Es verdad eso, ¿Ah, ¿eh? sí? Es verdad. En caso de emitirse por televisión, los eventos que involucren actividades oficiales de la Selección Nacional de Fútbol y Básquetbol Mirá. en instancias definitorias de torneos internacionales y en instancias clasificatorias para los mismos. Mirá. Deberán ser emitidos a través de un servicio de radiodifusión de televisión. Me gusta eso. En abierto y en simultáneo, que es muy parecido a lo que pasó con los derechos de la televisación del fútbol argentino. Que ahora es fútbol para todos. Fútbol para todos, pasa por TV Pública, por todos los canales abiertos de Argentina. No estaría nada mal, ¿no? Que se diera acá. Eso me parece que todo el mundo debe estar de acuerdo. Me imagino que Salvo Paco. sí. ¿no? Salvo una pequeña persona la cual no sabemos si habilitará esto. ¿No? Esto tiene que tener el Hay muchos consenso intereses de Paco. por medio, no solo la empresa Tenfield, sino un montón de publicidades que Y que digo, pagan la masa también privada. un montón de gente que quiera que no trabaja para Paco Casal, ¿no? Por ejemplo, sí, obviamente. Muy Y bien. ya sabemos que cuando Paco Casal se pone duro, ya hay No. gente que el mismo gobierno se tiró para atrás No hace enojar a Paco, ¿no? y no. Bueno, A Paco lo que es de Paco. por si hubiese incumplimientos de muchos de estos artículos de la ley, hay sanciones Sí. que por si no se cumple lo establecido, ¿no? Y las sanciones son muy altas. Según dicen, llegarían hasta 1,5 millones, o sea, habilitarían al consejo que se crearía a partir de esta De la ley ley, claro. de servicios audiovisuales, que bueno, llegar a poner multas de hasta 1,5 millones de pesos. 1,5 millones de pesos. Bueno, un tema muy interesante, Tonga. La verdad da para hablar muchísimo, Sí, ¿no? igual, bueno, hay que ver en la semana, ¿no? Esto es como una especie de introducción porque ¿Se votará? Claro, y sí, si sí. bien mañana va a ser un día muy especial en el que empieza a moverse la ley, a ver si... Y a discutirse también Sí, en la de hecho. sociedad, ¿no? Por eso es que nosotros agarramos este tema, vos en particular, Sí. y lo ponemos sobre la mesa. Sobre el tapete. Claro, sí señor. Y en esta mesa redonda de Con Carpeta, invitamos a la audiencia también a compartir su opinión con nosotros. A manifestarse. Y sí, a ver, primero, ¿qué le pareció la columna del Búho, no? ¿Qué le parece a este muchacho acá y su trabajo? Y a su vez pueden también expresarse acerca del tema de hoy. Recordarles que el Búho, Gastón Albanese, no sé si al final Sí, hay sí. que decir el sobrenombre o El no. Búho Investiga se llama El esta Búho Investiga. sección en la que estamos. Asume. Asume. Asumo la Entonces, responsabilidad. lo que hace este muchacho es una columna de investigación que siempre está relacionada con temas de actualidad y que, sin pelas en la lengua, trae y discute del tema que él elige a su elección. El picante pero nuestro de cada día. pero que también la gente puede también sugerirle temas, ¿no? Si usted está interesado en discutir sobre tal tema o difundir tal discusión dentro de la sociedad o dentro de la comunidad de Con Carpeta, también nos escribe a través de Facebook, que es Con Carpeta, o a través de